Zatrzymałam się na szybko, bo woda mi się skończyła. Woda mi się skończyła i nie miałam co pić, dosłownie już. I stwierdziłam, że wezmę kanapkę, bo będzie trochę pracy fizycznej. Nie chcę już... Nie chcę już czekać i słuchajcie. Pamiętacie ten ostatnio grecki ładunek, co był taki... To była ta straszna spedycja z piekłorodem? Co ja dzisiaj przeżywam? Jesteśmy w Atenach. Nic z tego dzisiaj. Właśnie się dowiedziałam, że następny wolny prom jest w czwartek. No to napisała do mnie ta babka. Jak widzę maila od niej, to myślę, oho, to Wika powie, że czy mam dowód rozładunku, bo w sumie to odbiorca twierdzi, że nie dostał ładunku albo coś, nie? No ale w każdym razie pisze do mnie, że pisze do mnie w sprawie gdzie to się wyjeżdża? Tam, no mniejszy z tym, ale patrzcie tu. Że takie już stacje, nie? Są. No dobra, bo mam nie skończyłam, ale skończyłam za to kanapkę. No i w każdym razie napisała do mnie ta kobieta, patrzę mail, myślę, oho, już Afika będzie, że będzie problem, że nie zapłacą. No ale dobra, pisze do mnie, że ma taki problem, bo inny kierowca, który robi tą samą trasę, nie potrafi znaleźć tego urzędu, nie skarbowego, tylko celnego. I sobie myślę, no nie dziwne, że nie potrafi sobie znaleźć, jak ta pipa nie dała mu dobrego adresu. Mi też przecież nie dała dobrego adresu. Gdybym tam po prostu nie chodziła i nie męczyła, pewnie gdybym przez to, że byłam kobietą, to po prostu któryś po prostu się zlitował nade mną i powiedział, że nazwa jest zupełnie inna i to nie jest tam, tylko w tym Cargo City. Więc powiem Wam szczerze, że za te wszystkie moje nerwy i stresy, które z nimi przeżyłam, to miałam nie dać, ale mi szkoda było tego kierowcy. Kierowcy i przewoźnika, który się wdupił tak jak ja i podałam dokładnie. Ale jej napisałam, że nie może znaleźć, bo podaje zły adres. Przynajmniej tyle i tak była miła w moim odczuciu na te wszystkie męki, bóle. No i proszę Państwa, jesteśmy już prawie że na miejscu. Mamy zawrócić. Chcę bardziej jeszcze na prawo. Teraz już zamknę z tej strony. I'm making YouTube. Is it okay to... Oh, yeah, okay. Okay. What's the channel? Just like my name, yes. Oh, it's your own company? Yes. Nice though. Thanks. So I just put it here.
Holendrami to się fajnie pracuje, bo oni są zazwyczaj pasjonatami w trekkingu. No więc Holender tylko potrafi powiedzieć, o ładna ciężarówka. Wiadomo, że nie tak slingowana jak w holenderskich firmach często, takich małych, ale jest ładna, nie? Na Woli przecież jest ładny, nie? Jest. Dobra, teraz się trzeba posprzątać. Ciekawe, czy mają coś do sprzątania, czy nie. Zobaczymy. Do you have maybe kind of blowing machine or something? Ah, that would be perfect. That's great. How to start it? Just this. Ah, okay, Yes? great. So just put it here, please. Great, thank you. No problem. When I will finish, I'll go to the weight bridge, right? Yes. Thanks. I tutaj też trzeba powyciągać wszystko dopiero. Ale wiecie co, zrobimy to tak jeszcze. Powieziemy słoiki później. To musimy tutaj to zwolnić. Nie będzie wypadać wszystko. Jak jadę na załadunek, to wiecie. Most też otworzymy, bo tam też jest zawsze dużo wszystkiego. Zacznijmy od końca może.
Ojej, aż się spociłam całą. Znowu mi śmierdzą śmieci w aucie. To jest brudne, aż tego ciężko na łóżko położyć. No więc w kontekście tego, co klient na to, no to dopiero na wadze się kapnęli. Też ciekawe, byli zdziwieni tym, że tak mało tej słomy. Tam wiele sztuk, ja mówię 24. Cóż ja na to? Za wszystkich nie będę pracować. W każdym razie to jest bardzo dobra wiadomość, że się rozładowaliśmy. Jaka to jest dobra wiadomość! Kurczę, jeszcze tylko jeden ładunek i będę w domu. Dosłownie. Wszystko jest ok. Zobaczymy, czy to będziemy naprawiać na tej terasie, czy nie. To zależy od tego, czy następny ładunek będzie splował, czy nie. Będziemy wieść naprawdę bardzo, bardzo ciekawy ładunek, więc... Takie sadzonki. Dzień dobry. 5 godzina dochodzi. Pora jechać na ostatni załadunek w tym kółku. Jedziemy do Polski. Jezu, w końcu, 3. tydzień. 20 euro zapłaciłam za parking, za Autohof. Porta Westfalika to jest bodajże. I powiem wam szczerze, że w tych 20 euro nie ma nic, tylko parking. Nawet za prysznic się płaci i nawet za toaletę. Powiem wam szczerze, że tak nie za tanio. No ale przynajmniej spokój. No ale i tak dosyć drogo. Jejku. Firma pracuje od 8, ale jutro rozładunek mamy między 8 a 10 w Gliwicach, więc muszę się pośpieszyć i chcę być pierwsza do załadunku, dlatego tak celujemy, żeby być tam po 7, żeby być pierwsza. Nie wiem, czy będę pierwsza, czy nie, ale tak bym chciała być, zameldować się, załadować i ja chcę o 9 wyjechać stamtąd. No dobrze. Rączki smarujecie? Jego palimy, grzejemy, troszkę jest tu ciasno. Czyli to jakaś kraksa była, już tak nie mogłam spać, obracam się, nagle słyszę takie no i już wyskakuję. Jeden, drugi. No i ktoś komuś przehaczył po prostu. Odpowiednia muzyka do momentu, do powieści. Właśnie, jak widzicie, mamy trochę podjazdu, dlatego tak wyjeżdżamy. Dobra. No dobra, jedziemy, zanim coś się wydarzy na Adwilce. Wyjdę zobaczyć tą lewą, to ja coś komuś zrobię. To by było. Das hat US-Präsident Trump. Celane te kombinacje, popatrzcie jak się jedni do lotu, no. Oj. Teraz pachnie. No. Pierwszą, no. Widzicie, no? Nie będziemy. Są kombinuję, to też są... Czy tam już może ktoś jest?
Spóźniliśmy się dosłownie z 3 minuty. Już tutaj jest ciasno, kurczę. Gdzie będzie zamieszanie, no to co zrobię? Tego się nie spodziewałam. Nie taki był plan. Kolega, ty tu czy tam? A, to ja tam. Ej. A ty, firma Purman. Furman? Nie. Nie. Ja Czy widzicie? Jednak nie. Muszę tak odkleić, żeby osobówki żadnej nie zabrać. Miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie. Widzicie? Jednak będziemy pierwsi. Pięknie. Tylko tak. LKW na lewo. Czyli jednak jesteśmy pierwsi. Cel osiągnięty. A? To zawsze się trzeba jeszcze pójść zapytać. Teraz tak, trzeba założyć buty. Tutaj widzę, że jest niby jeszcze zamknięte, ale trochę otwarte. Więc w związku z tym, że po ponad 2 tygodniach w trasie to jest ładunek, z którym jadę do domu, to idę się pytać. Nie ma czy otwarte, czy nie otwarte. Jak nie jest otwarte, to po prostu otwórzcie. Przecież ja do domu jadę. No otwórzcie, załadujcie mnie. Ej! Patrzcie, że posłuchali. Wzięli i otworzyli. Zawsze trzeba walczyć. Zaczęłam się malować i oni otworzyli. Ale to dobrze. Ale są moje skarpetki. No, bo słuchajcie, muszę zmienić skarpetki, bo mam buty robocze. A mam takie niskie skarpetki. To do butów roboczych trzeba wysokie. To jest lewo. W prawo! Będzie mi się podobać! Już głupawka odbija, to oznacza, że muszę się bardzo pilnować, żeby gdzieś nie przyjechać. Ja to powiedziałam? Tak nie zatankować. Idziemy się wydawać. Teraz tuszem wyciągnę. Zaczęłam się malować i tak zaschnie, to będzie taki... Nie wiem później co z tym zrobić. Jakiś ten tusz jest stary. Jak się chce, żeby załadowali na ładne oczy, no to wiecie. Przysemer trzeba brać ze sobą, czy nie? Zakładam, że... Nie. Myślicie, że bokiem załaduję? Czy tyłem? Ja widziała Rambo. Nie chcę mieć boku tyłem. Bokiem! Będzie bokiem! Aj, Wolwi. Jeszcze cię raz będę musiała rozebrać. No nic. Jak będzie kolega, to mam za nim jechać. No dobrze, to skoro ich jeszcze nie ma, to będę kończyć makijaż. Jadę do domu, to trzeba wyglądać. Jak się przyjeżdża ze świata. Jesteśmy pierwszą ciężarówką do domu. Tworzę już ten bok, otworzę. A tylko ładujcie. Patrzcie, mam jeszcze jedną gąbeczkę. Czystą. Chodź. Miałam taką jedną, to w ogóle mi się to odpadło po jednym używaniu. Ten dziobek. W sensie jeden kolor. Będziemy moczyć. Chyba już muszę zmienić kolor pudru, podkładu, fluidu, cokolwiek. Już trochę za ciemny. W tym świetle, szczerze powiedziawszy, tak nic nie widzę. Jest jak jest. Coś widzicie? Czy robię równo, czy nie?
Widzieliście jakiś zakaz filmowania tutaj na firmie, czy nie? Będziemy nagrywać załadunek? Czy nie, nie wiadomo. Coś tam jest. Nie widzisz, że ja się jeszcze maluję? Już idzie? A nie daj skończyć pan. Tak. Już. No, takie te włosy wyszły. No mniejsza z tym. No, bo może nie lepiej tak, bo one się wtedy prostują. O, tak. A tutaj mamy, proszę Państwa, zagrajka. Pięknie to będzie szło, już widzę. Ja bym się bała, że mi to spadnie z góry. Wiadomo, że jest zaświadczenie, że nie spadnie. To jest w ogóle pan z Polski. Jeszcze nie zamkniemy. Wczoraj był Victoria's Secret Fashion Show. W tamtym roku pamiętam, że oglądałam gdzieś w nocy, specjalnie nie spałam, oglądałam i w tamtym roku ten fashion show był taki biedny. Widać było, że porobione jakieś tam wykładziny takie różowe, pozłączane, którejś modelce przecież obcas ugrzązł w tym wybiegu, więc w tamtym roku to był taki powrót, ale był biedniejszy i nie było też tych takich fryzur słynnych, więc oglądałam. Fajnie, że zrobili, ale nie było jeszcze takie, jak miało być, a w tym roku dali czadu. Lepiej słyszycie? Proszę bardzo. Dobrze, idziemy po papiery. Jest godzina 9. Jesteśmy w stanie wyrobić tą cel, spełnić. Udało się spełnić dzisiaj jeden cel. Dojechać jako pierwsza ciężarówka na załadunek. Drugi cel był taki, że chciałam o 9 stąd wyjechać, prawda? Jest za 2:09. No papiery podpiszę i tak dalej. No dobra, to zejdzie do 9:10. Ale 9:10 na później wyjeżdżamy. Pilnujcie czasu. Oj, żebyśmy tych słoików jeszcze gdzieś nie przyhaczali. A jak już mamy przyhaczyć, to szybko odsunę. Niech będą efekty dźwiękowe. Widzicie, pan z Podkarpacia ładował. 34 tony mamy w całości. Tu troszkę załadowaliśmy. O, i on też tutaj. Stagowaliśmy. Zdawało mi się, że do przewyjeździe też jest tak. Składam, to jest miejsce do wyjazdu. Pieczątka? Jest pieczątka. No przecież zawsze ją daję tutaj. To czemu jej tutaj zawsze nie ma? Jej zawsze tutaj nie ma. Pieczątko, tu jesteś, no bo jesteś jeszcze bardziej na widoku. Nie, idę tu. Nie, ty tu i tu.
Zo! Nie mam, nie robię presji, ale tu nikogo nie ma. CMR jeszcze nie ma? Jest CMR, dobra. CMR. Jest wasze, nie? Super. Super, dziękuję bardzo. Do widzenia. O, jeszcze jeden. Dzień dobry. Pani Iwona widzę, tak? To jest. Witam, Cześć. bardzo mi miło. I wzajemnie. Super, dziękuję bardzo, dobrego weekendu. Nawzajem. Dzięki. Przyjemności. Cześć, wzajemnie. Mamy to, co za porządna firma. Bardzo porządna firma. No, słuchajcie. Jest godzina 6 po. Wszystko idzie dobrze. Odpukać. Bo to jak idzie dobrze, to czasami później się idzie spieprzyć. Może się spieprzyć, ale tego nie akceptujemy dzisiaj. O, będę szukać zafikatuszu do rzęs. W mojej kurtce roboczej jest wszystko, naprawdę wszystko. No i słuchajcie, jedziemy do domu! Jedziemy. No mogłabym włączyć neutra. Mogłabym Volvi, ale nie przesadzaj. Więc proszę Państwa, 820 do celu. Napiszę jeszcze tylko mailam, że już załadowane. Good. To co? Jedziemy. Czekajcie, na taką okazję. To jeszcze sobie nałożę. Tylko ja potrafię sama do siebie maila napisać. Wydawało mi się, że dałam odpowiedź. Moim marzeniem jest to, żeby kiedyś nie mieć maila. Odpowiedz ty. No właśnie, dałam odpowiedź ty, zamiast odpowiedź. No, więc takim jest moim marzeniem, że kiedyś nie musiałam mieć maila. W ogóle maili nie mieć. Jedziemy. A tej wspaniałej firmie niech się darzy za taki szybki załadunek, za to, że toaletę mieli. Wszystko to było jak trzeba. To było idealnie. Popatrzcie, że takie muszą być stare firmy, ta jedna i tam jest jeszcze druga, widać, że tak pomiędzy domami funkcjonują normalnie, to chyba tak to pozwalają na tak rozbudowę jednak dosyć dużych firm na osiedlu. Ale piękna jesień, piękna. Ale teraz tak sobie myślę, że wywieziemy słoiki. Czy my to dowieziemy całe, bez żadnych stłuczeń? Dobrze, że patatajki nie ma. To by trzeba było inaczej przez Zgorzelec jechać. Zresztą w sumie nie wiadomo, którędy jeszcze pojedziemy, bo zobaczymy, jak tam ruch będzie wyglądać, ale raczej zakładałam, że przez Olszynę. Patrzcie, że tu jest ładnie. Dlaczego nie ma pasów na ładunku? Otóż, bo Volvi, zabudowa, przyczepa ma certyfikat XL i to było wymagane, żeby podjąć to zlecenie. Czyli pendeka jest dodatkowo wzmocniona. No i właśnie można wozić takie rzeczy bez pasów, bo też w zasadzie jak na szkło nakładać pasy. Pewnie można by było nakładać palety, tak trochę jak z beczkami, czyli na wierzch paleta i wtedy zapinać pasy. No ale teraz patrzę, że Volvi mi pokazuje już 33, więc jeżeli ważymy 16,5, no to jest... Gdzie my jedziemy? A że tutaj? Ach tak, no. Zur Autobahn. O, tu patrzcie, jak jest ładnie. Aha, pięknie. Trzeba jechać w Bieszczady. Dobrze, że już wracamy, bo to już jest czas, żeby rzucić wszystko i jechać w Bieszczady. Fahr nicht so schnell, czyli nie jedź tak szybko. No i słuchajcie, oczywiście, że jak wjechaliśmy na A2 w kierunku domu w czwartek rano, to jest korek przed nami. Będziemy jechać bardzo spokojnie, ale szybko, zdecydowanie do celu, bo już bym pierogi zjadła. Już kilka tygodni pierogów nie jadłam. Szkoda, że będziemy przez Rogów Opolski jechać wcześniej rano. No właśnie, widzicie, ja Dankę. To TomTom mój. No, więc TomTom twierdzi, że mamy 2 zwężki po drodze. O, ale ten korek spada. Było 7 minut, było 5, a teraz już spada 2. Tak, się zgadzam. Korki przed nami się rozchodzą i całej trasy tak będzie. Mamy 440 km do granicy. Wrzuciłam Olszynę. Jedziemy przez Olszynę. Po drodze jeszcze zatankujemy, a na koniec dnia to ja bym chciała zjeść pierogi gdzieś. Nie wiem gdzie. Zobaczymy, gdzie to dziś dojedziemy. Jeszcze na Eurwagu będziemy tankować.
Może czasami tam już staniemy na noc na Eurowagu i tam zjemy? Czas pokaże. Pierwsze przyjedźmy szanowne A2, przyjedźmy Ring Berlina, później 13, później 15 i wtedy zobaczymy, co możemy zrobić. Póki co, no widzicie, będziemy jechać teraz 80, ale jest zakaz wyprzedzania, nie ma co szaleć. Tak na poważnie, to jednak są to jakieś takie słoiki różnego rodzaju i jest trochę ciężej niż w zleceniu, bo w zleceniu było 12 ton, więc wiecie, spoko 12 ton, nie? A tu kurde, tak, moja matematyka pokazuje, że to jest prawie 17 ton. To powiem Wam, że tak na 17 ton, no to, że tak pasów nie ma, to ja już bym się kłóciła na miejscu policjanta. No ale widzicie, no na zleceniu jest 12 ton. Nie wiedziałam nawet, że tyle będzie ważyć ostatecznie. No ale dobrze, może się uda. Musi się udać. Co my tu mamy? Mamy tutaj maintenance. Czyszczą autostradę. Na zimę. Zarośniętej trawki. No też to trzeba zrobić. Jedziemy zaraz. 412 do granicy. Ale to nie tylko ja. Chciałam na pauzę. Jedziemy. A temu co się stało? Ja w każdym razie na szwerpas zajadę. I już. Pora jest przygotować ostatni posiłek w trasie, ale zanim tak się stanie, to zobaczę, co z tą toaletą tutaj, jak ona tu wygląda. Zimno! Powiem Wam, że ja Wam nic nie mówiłam, ale Wam pokażę dzisiaj, bo dostałam ostatnio paczkę od Volvo i tam była taka kamizelka bez rękawnik. I mi to wygląda na taki podgrzewany. Był też powerbank, którego sobie tak wiecie, na razie używam. Ale ja nie wiem, czy on nie pasuje do tej kamizelki. Zobaczymy, ale pierwsze musimy zjeść resztki. Ojej. Powiem Wam, że pierwszy raz chyba w moim całym dorosłym życiu tak się zdarzyło, że skończyło mi się jedzenie. Nie, mam praktycznie z czego wybierać. Mam końcówkę szparagów. Nie są dobre te szparagi, nie polecam. Mam kawałek łososia, ostatni, taki malutki. Mam serek biały. Mam jeszcze jeden skyr, więc banana, którego myślałam, że zblenduję na coś, ale ja go chyba już nie zblenduję. No nic, później w takim razie wyrzucę od razu. Skończyły mi się nawet worki na śmieci. Wyobraźcie sobie, żeby się worki na śmieci się skończyły, to już jest naprawdę koniec świata. O, to miałam wziąć właśnie na worek na śmieci po rogalicy. Specjalnie tak zostawiłam. Więc proszę Państwa, nie ma co jeść. A granica za 200 km. Chcąc, nie chcąc, trzeba gotować. Ale to nic. No dobrze, jest moje jedzenie, ale powiem Wam szczerze, że te szparagi to jest po prostu najgorsze, co ja kiedykolwiek w życiu jadłam. Nie mam nic innego, więc już po prostu, chociaż w sumie mam jakiś tam ryż i makaron, ale ja wolę warzywa do tego łososia, natomiast muszę takiego ostrego noża wziąć w ogóle, bo patrzcie, jakie te szparagi są. Widzicie, jakie szparagi? Nie wiem, czemu takie są.
Nie wiem. Aż dziwne, że takie szparagi mogą być, no ale dobra. Nie ma co marudzić. Ja jestem z Podkarpacia, jedzenia nie wyrzucam. Ściągniemy skórkę. To tym razem nie idzie. Co tam jest? Jakiś w ogóle taki twardy, wiecie? Jak plastik na końcówce. Dobra. Muszę wysyłać do księgowości faktury do wystawienia na podstawie CMR. Ja tego nienawidzę, powiem wam szczerze. Z ładunku. Była kiedy? To jest to zlecenie nieszczęsne bardzo. Co się najbardziej martwię, czy mi zapłacą, czy nie. Nie wysyłałam wcześniej, bo i tak liczę od tego, od momentu odebrania dokumentów. Data rozładunku 11.10. Dobrze. Dobrze. I jeszcze to, co teraz od razu wiozę. No dobrze, to jedna rzecz będzie załatwiona. W połowie, bo jak dostanę faktury, to muszę je powysyłać dopiero. A część właśnie papierowo jeszcze na pocztę łazić. No dobrze wam się siedzi? Dobrze? Bo ja tu w międzyczasie to takie rzeczy robię. I zakładam, to na ręczniku leży, nie bójcie się. Złożonym ręczniku. I zakładam, że to już koniec jest gotowania w trasie. Więcej nie gotuję. Gdzie śmieci wyrzucić zaraz. Jedziemy dalej. No i co? Minęły 46 minuty. No i pauza skończona. Nie zdążyłam wam pokazać, co wam chciałam pokazać. 46 minut, jedziemy dalej. Później wam pokażę. Zresztą przy takim obiedzie to nawet brzydko wyglądało, żeby taką piękną kamizelkę Volvo prezentować zaraz po takim byle jakim obiedzie. Dobrze, 46 minut. Dalej jestem głodna, więc w Polsce coś będziemy jeść. To takie, wiecie, raczej chyba czyszczenie lodówki zrobiłam niż pojedzenie. Może zrobimy to na końcu dzisiaj? To wtedy wam pokażę, bo tam nie tylko kamizelka jest, tylko tam jeszcze inne rzeczy były. W tej paczce to może wam się coś spodoba. Good. To co? Jedziemy. Patrzcie na to. Patrzcie, co się teraz będzie działo. Polska. O, jesteśmy na miejscu. Czy tamten policjant miał może suszarkę? Ciekawe. No i tak, miałam taki plan, że pojedziemy na Eurowag i zatankujemy i tam zostaniemy spać, ale korki sprawiły, że plan się zepsuł. I mam już 8,5 godziny jazdy, a stąd do Eurowagu jest prawie że godzina, więc już nie będziemy przewalać stawą. 2 mam wykorzystane w tym tygodniu, więc nie poszalejemy. Ale ostatecznie do celu jest jeszcze 350, 4,5 godziny jazdy, więc też w zasadzie nie chcę zaryzykować, że po drodze miałabym robić pauzę, więc te pół godziny jeszcze wykorzystam. Wtedy 4 godziny powinny bez problemu starczyć. No i jeszcze tankowanie po drodze, bo już mi się rezerwa oświeciła, ale to będziemy tankować tylko trochę, nie do pełna, bo teraz przez najbliższy miesiąc szykuje mi się praca taka wyjazdowa, ale nie ciężarówkami, więc nie będę mrozić pieniędzy w Volvim w postaci paliwa, więc tak trochę dotankuję, żeby sobie bezpiecznie dojechać, żeby nie było też tak, że puste stoją baki, ale w sumie to chyba tyle. Więc zajadę tam, gdzie dawniej były Karkówki. Jak na busach jeździłam, to się zawsze na Karkówki zajeżdżało przy granicy. Wtedy jeszcze tu nie było autostrady, ja dobrze pamiętam, o ile autostrady na pewno nie było i tak się w ogóle dało przyjeżdżać z lewej na prawo, więc
była patatajka? Pamiętacie? Ja pamiętam. Gdzie jest ta patatajka, no? Czy my tu jeszcze gdzieś staniemy? O, tu wszystko widzę. Chyba nie, bo widzę, że mają ciasno, żeby wyjechać. Chyba to stąd trzeba wyjechać. Popiełuszki, jak się zajrzy o popiełuszki, 3 minuty opóźnienia. O, to się nie mieści. Jakoś jak zajeżdżałam, to mi się zdawało, że nie było miejsc. A teraz jak przyjechałam, to patrzę, że są. Zakończenie Polska w końcu. 8:53. 4 godziny do celu. Tankowanie. I chcemy być na 8 rano. Od 8 rozładowują. I Wrocław pachnie korkiem. 17 teraz jest. Gdyby zrobić 11, bo mamy jeszcze 9 jedną. Będziemy robić 9. Lepiej po drodze zatankować na spokojnie, zjeść śniadanie. Też nie zjemy za bardzo. Robimy 9. Są pierogi. Zobaczymy, czy takie dobre jak na Rogowie, czy nie. Patrzcie, tu dość skomplikowane było tu dotrzeć. Na zakupy zdążyłam zrobić. Ale jest prysznic damski. Wody znowu brak. No. Patrzcie, damski prysznic. Zrobiłam coś głupiego. Zapomniałam, że w tej kurtce nie mam kaptura. Nie mam ani czapki, ani nic. Ani suszarki nie wzięłam, bo nie chcę mi się suszyć włosów. Przeplułam. Nie chcę mi się suszyć włosów. Ale dobrze, że nie jest aż tak daleko. Mam nadzieję, że się nie przeziębię. No i mam wrażliwe uszy. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Alex Mici, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Dobos M. Tsaba, Filip Bosanak,